Yadrata na yalo i keimami. Keimami sa sureti kemuni kina na Kalou ena nomuni siga edaidai, ka vakayalo ka vakaidina, ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Sa masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ka sa tiko na ivola i Josua, kei na wase e 24 ki na 14. Ia oqo mo ni rerevaki Jiova, ka qaravi koya ena yalododonu, era qarava na nomuni qase mai na tai kadua ni uciwai, mai Ijipita tale ga. Ia mo ni qaravi Jiova. Ia kevaka sa ca vei kemuni mo ni qaravi Jiova, mo ni digitaki koya edaidai, kemuni na qarava se na veikalou ka ra qarava na nomuni qase mai tai kadua ni uciwai, se na nodra veikalou na Amoraiti, kemuni sa tiko ena nodra vanua. Ia ko i au kei na noqu lewe ni vale, na lewe ni vuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Ena rarama ni domo ni kacikaci, sa veikidavaki saka tiko ena yakavi nikua. Na nona veivakarautaki na Kalou na Tamada. Da vakavinavinaka ni da tiko vakalevulevu. Ra maliwai keda tiko na gone turaga na minisita na ilesilesi ni matanitu ko Viti ena veikoronivuli mai Viti, ka da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka ena yakavi edaidai ka ra mai maliwai, ra digitaka tiko me ra mai lotu vata kei keda, me rokovi dokai tiko kina na Kalou. Kidavaki vaka kina na lewe ni vuvale vakalotu ni sa tiko edaidai ena veivalenilotu duidui eda cabe mai kina, ka vaka tale ga kina vei iratou na taukei ni valenilotu, keimami sa vakavinavinaka ni o ni bulabula vinaka mai ka rawa ni da mai sokalou vata, me rawa ni da raica tiko kina na lagilagi kei na vinaka ni sa tiko vata kei keda na Kalou ko Jiova ni lewe vuqa. Da vakavinavinaka tale tiko ga ni da na lako curuma na draki duidui ni veiqaravi edaidai ena sere kei na kena lesoni kei na kena ivunau. Sa nuitaki ni da na suka i ke, da na suka vata kei na nona vakacegu na noda Turaga. Sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni o ni sema tiko mai ena biau livaliva ni veitalanoa ni veiqaravi e Viti vaka kina mai vanua tani kei Amerika. Eda sa vakavinavinaka ni da sa tiko vakavata, tiko yalovata vakaveiwekani edaidai, me ceguvi keda tiko na cegu vakacevaruru ni Yalo Tabu, ka da vakila ni sa tiko ga vata kei keda na noda Kalou. Sa semati na noda veiqaravi, me da sa raica yani na sere, na ikarua ni sere, ni sere levu, Me veiyaloni tu oqo ko vuravura kece ga, me ia na sere vou, Jiova, me da mai doka. Da sa lesu sureti me da tucake ka da vakalagilagia na noda Turaga. sere, sa qarava na Kalou ena masu, sa masu. Kemuni na Kalou, keimami vakavinavinaka ni ko ni sa lomani keimami tu ga ena veisiga, sa vaka kina na siga edaidai ni keimami bulabula vinaka ka keimami cabe mai ki na nomuni vale. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni kaukauwa vakalou. Keimami vakila ni ko ni sa cecere, ni sa lagilagi, ni sa tiko ena itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Ia na Kalou, kemuni sa vosa tiko ga vei keimami ena veigauna kece ga, ko ni sa vakarautaka na veika kece ga me baleti keimami. Sa sega sara na ka e tu vei keimami. Keimami vakavinavinaka na nomuni siga edaidai ni rawa ni keimami cabe mai vakalewelevu na Kalou, me keimami mai qaravi kemuni ka sokalou, ka vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka ni ko ni sa Kalou levu, ko ni sa Kalou lagilagi, ko ni sa Kalou veivakurabuitaki. Ko ni sa dau voleka vei keimami ka yawa keimami na isulu keimami tokara. Ko ni sa dau vakalakala daligamuni mo ni rogoca na neimami tagi kei na neimami masu. Ko ni sa sini dau lekaleka na ligamuni mo ni dau ia na veiyaviti ki na neimami bula ena gauna keimami sotava kina na dredre. E keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou, ni mai cava e dua na macawa keimami cabe bula tale ki na nomuni vale, ni sa talevi keimami me keimami dau tiko kina na Kalou, ni ko ni sa dau vakarautaka na veika kece ga me baleti keimami. Ia keimami sa laveta tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka. Turaga, keimami vakavinavinakataka na loma ni macawa keimami lako curuma, na veivakalougatataki keimami sotakaya. Keimami sa gunu ka keimami kana ka mamau. Ko ni sa solia tu ga vei keimami na ivurevure ni bula ena veigauna kece ga. Ni vakarautaka na cakacaka, neimami veitosoyaki, na vale keimami tu kina. Ia na Kalou, keimami druka ka qoroqoro ni keimami raica na veika ko ni veisotavi ka veivakarautaki kina na Kalou. Keimami sa laveta tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka. Edaidai keimami sa marau tiko na Kalou, ni keimami tiko vakavuvale, vakaveiwekani, na duidui ni tabana ni were keimami cabe mai kina. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka ni rawa ni keimami mai sota ka marautaka tiko na gauna lagilagi oqo na Kalou, ko ni sa vakarautaka na kena siga me keimami mai sota kina ka vakauasivi na Kalou, me keimami na rogoca na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa sa gata ka mucu na iseleiwau me batirua, sa dau suaka na loma i keimami, ka vakuria vei keimami, me keimami raica tiko ga na dina kei na dodonu kei na savasava, sa vu duadua ga mai vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nodra tiko maliwai keimami edaidai. Turaga na minisita ni vuli, ka keimami vakavinavinakataka na itavi levu ni veiqaravi ko ni veisotavi kina na Kalou ena vanua ko Viti, ni sotakaya tu na gauna bolebole kei na gauna dredre era lako curuma na itabagone. Keimami sa nanuma na nodra bula, nodra veiqaravi, matanitu ko Viti kei na kena veiliutaki, ka vaka tale ga kina na kena liutaki tu na tabacakacaka ni vuli. Keimami sa masulaka na nodra bula edaidai, ni ra na kune kalougata ka na sobu tu vei ira na kaukauwa sa mai vei kemuni, me ra qarava kina na itavi levu sa tu ena neimami vanua. Keimami sa vakavinavinaka vaka kina vei ira na turaga na marama era cabe mai na isolisoli, me keimami mai duavata, me keimami vakalagilagi kemuni na Kalou ena veika lelevu ka cecere ko ni vakarautaka. Ia keimami sa masu kina na Kalou edaidai ni keimami na vakalougatataki na veivalenilotu era tiko maliwai keimami na lewena, keimami sa vakavinavinaka era tadu mai, ka keimami vakavinavinakataka na Kalou ni keimami sa duabulu ga na Kalou keimami qarava. Sa i kemuni ga ko Jiova ni lewe vuqa, ka kaya na nomuni tamata ko Josua, dou digitaka edaidai vei na Kalou dou qarava, kei au kei na noqu vuvale, au na qaravi Jiova duadua ga. Sa levu na veikalou keimami sa dau sotakaya na Kalou ena vuravura, eso era vakalou ena veika caca wale. Ia kemuni na Kalou sa tudei, ko ni sa kaukauwa, ko ni sa lagilagi. Sa nomuni ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Keimami sa masulaka na Kalou na sokalou edaidai. Ni vakamuria vei keimami na yavu ni lesu vei kemuni. Me keimami veivutuni na Kalou ka lesu vei kemuni. Ni vakataudeitaka na yalo i keimami kei na yago i keimami, me keimami vakacerecerei kemuni duadua ga na Kalou. Ni vosa vei keimami edaidai, ena nomuni vosa vakatama vakatina, na vosa e rawarawa, me rawa ni keimami raica kina na Kalou na lagilagi ni veiqaravi ena vuravura keimami sa tiko kina. Na vuravura ko ni tataunaka vei keimami, keimami vakatawa ka wereca. Ni vakavutuniyautaki keimami na isolisoli vinaka, me keimami dau ravi ga vei kemuni, ni sa tu vei kemuni na bula. Turaga, keimami sa tataunaka nomuni vosa, ka vaka kina na neimami lagasere kei na neimami wilika na nomuni vosa, me vakataudeitaki keimami edaidai, me rawa ni keimami suka na Kalou, keimami suka vata kei na nomuni vakacegu. Oqo saka na veiqaqa ni masu keimami sa laveta vei kemuni. Keimami sa kerea tiko kina na Kalou mo ni qai bokoca na neimami ivalavala ca. Silisavai keimami ena nomuni dra, keimami sa qai cuva ka masu ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu na sere. Na lesoni me wili vei keda ena mataka vinaka nikua ena rua tiko. Na imatai ni noda lesoni e kune mai na iVola Tabu Makawa, na ivola nei Aisea na parofita, kei na wase 58. Tekivu noda wili vola mai na imatai ni tikina, wili vakavo na tikina e 12. Vola nei Aisea na parofita, wase 58, mai na imatai ni tikina ki na ika-12 ni tikina. Ka oqo na kena rorogo. Mo kaci vakadomoilevu, kakua ni vakacegu. Tabalaka na domomu me vaka na davui, ka vakatakila vei ira na noqu tamata na nodra talaidredre, ia ki na mataqali i Jekope na nodra ivalavala ca. Ia era sa vakasaqarai au tiko ena veisiga, era sa reki ni ra kila na noqu sala, me vaka na matanitu sa dau caka dodonu, ka sa sega ni biuta na lewa ni nodra Kalou. Era sa tarogi au ena vuku ni veilewai dodonu, era sa marau me ra torovi koya na Kalou. Era kaya, a cava keimami sa lolo kina ka ko ni sega ni raica, ka vakararawataki keimami kina ka ko ni sega ni kila? Raica, ena nomudou siga ni lolo dou sa goleva na marau, ia dou sa vakasautaka na nomudou tamata cakacaka kece ga. Raica, dou sa lolo ka sa tubu kina na veileti kei na veicudruvi, ka me veivacu kina ena liga ivalavala ca. Dou na sega ni lolo me vaka ena siga edaidai, me rogo kina ki cake na domomudou. Me vaka li oqo na lolo kau sa vinakata, na siga me vakamalumalumutaki koya kina na tamata? Me sa vakacuva li na uluna me vaka na kuta, ka tevuka na isulu taga ki na dravusa me nona idavodavo? Ko na vakatoka li na ka oqo na lolo, na siga sa vinakata ko Jiova? Sa sega li ni vaka oqo na lolo kau sa vinakata, mo dou sereka na ivesu sa sega ni dodonu, ka luvata na ikaukau bibi, ka sereki ira na bobula me ra lalaga, ka mo dou musuka kece tale ga na ivua? Sa vaka ne, se segai, me soli madrai vua sa via kana? Ia ko ira sa rarawa ka luveniyali, mo kauta ga ki na nomu vale. Ni ko sa kunea e dua sa luvawale, mo vakasulumi koya, ia mo kakua ni vunitaki iko mai vua na wekamu dina. Ena qai kida mai na nomu rarama me vaka na mataka, ka na tubu vakasauri mai na nomu bula vinaka. Ena qai liutaki iko na nomu cakacaka dodonu, ia na iukuuku i Jiova ena kemu imurimuri. Ko na qai masu ka na rogoci iko ko Jiova, ko na qai tagi ka na kaya mai ko Jiova, ko i au oqo. Kevaka ko biuta tani ena kemudou maliwa na ivua, na dusi qaqalo kei na vosa ca. Ia kevaka ko dau lomasoli vua sa via kana, ka sa vakamamautaka na yalo i koya sa rarawa, ena qai cadra na nomu rarama ena butobuto, kei na nomu bogi loaloa me vaka na siga levu. Ia ko Jiova ena tuberi iko tiko ga, ka vakamamautaka na yalomu ena dausiga, ka vakaukauwataka na suimu. Ia ko na vaka na were sa vakasuasuataki, ka vaka na ivurevure sa sega ni yali na kena wai. Ia ko ira na nomu era na tara tale na veikoro sa lala makawa, ko na tauyavutaka tale na yavu ni tabatamata e liu sara. Ia ko na vakatokai o koya ka vakavinakataka na tikina sa kabasu, o koya ka vakavinaka tale na sala me tawa na vanua. Na ikarua ni noda lesoni mai na Kosipeli nei Joni na kena wase 4, rua ga na tikina, tikina e 23 kei na tikina e 24. Joni wase 4, 23 kei na 24. Ia ena lako mai na gauna a sa qai yaco mai, era na lotu vakayalo vakaidina vei Tamada ko ira sa lotu dina, ni sa qara ko Tamada me vaka oqo ko ira sa lotu vua. Tikina e 24. A yalo na Kalou, ia ko ira sa lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Rogo rawa vei keda na noda lesoni ena mataka vinaka nikua. Kerea vata vua na Kalou na kena veivakalougatataki. Nodra gauna tiko na gone. Ni oti nodra itavi na gone, qai sureta tiko na qase Kitisemani. Na iliuliu ni veivakalotutaki me qai cabora na dua na masu baleti ira na gone kei ira na qasenivuli kei ira na itubutubu. Vinaka vakalevu na sere. Kerea meda sa qarava mada na Kalou ena masu. Era sa wavu tu e matamuni, e matai keimami, o ira na nomuni isolisoli ena loma ni vuvale na Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni ena siga levu edaidai. Ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula na Kalou. Kerekere voli o Solomoni na Kalou. Kerea saka tiko na vuku vei kemuni, ko ni qai solia vua. Turaga Jisu, ni qai vakadeitaka vei ira na nomuni isolisoli. Na vu ni vuku sa i koya ga na rerevaki kemuni. Ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula. Vinaka vakalevu na nodra bula na qasenivuli. Ena vuku ni nodra veiqaravi ena vukudra na Kalou. Ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula ni veiqaravi. Kei na sagai tiko na Kalou mera lesu tiko na isolisoli, mera lesu tiko yani vei kemuni. Oqo na isoqosoqo qase duadua ena dela ni vuravura oqo na Kalou. Na isoqosoqo ni wilivola ni Siga Tabu. Keimami sa dau lako yani vei kemuni. Ni qai maroroya na nodra bula, ni vakalougatataka tiko na nodra bula na Kalou. Mera raici kemuni tiko ena ilakolako era lako voli tiko kina na Kalou, ni tukuna o Josafati na tui, ena gauna ni dredre na matai keimami sa rai tiko ga yani vei kemuni. Maroroya tiko na nodra bula ena siga edaidai. Vakalougatataka tiko na nodra bula kei na bula ni veiqaravi, na nodra bula na itubutubu. Keimami sa dau lako yani vei kemuni ena siga levu edaidai. Keimami cuva ka masu. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yaca i Jisu ga, na neimami isoro donu ka neimami iVakabula. Emeni Jisu. Gauna saka me tau kina na vosa ni veikidavaki. Vosa tu na Kalou vei Mosese na nodra talaidredre saka na Isireli. Volavola sa tu kina na iKarua ni Veigauna na kena wase e 7, tikina e 13 kei na tikina e 16. Va sa toqo na kena rorogo, kevaka kau sa sogoti i lomalagi, me sega ni tau kina na uca. Seu vakarota na vodre me kania na vanua. Seu tala na mate levu ena kedra maliwa na noqu tamata. E kaya vaqo na tikina e ra, ia kevaka ra sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata, ra vakatokai ena yacaqu, ka masu, ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca. E kaya vaqo na tikina e 16, ia kau na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na qai vakabula na nodra vanua. Au saka. Sa tiko saka na lewe ni soqosoqo lotu, na valenilotu saka e Montgomery. Ena vukuna saka na turaga saka na ivakatawa, na iliuliu saka ni qele ni sipi ena tabana vakaviti. Tiko saka na vuvale vakatuirara. Tiko saka tale ga na lewe ni soqosoqo lotu. Ka dokai saka vei au ena siga levu vinaka saka nikua, meu kidavaka saka tiko na noda vulagi dokai. Dabe maliwai keda saka tiko na turaga mataqali, turaga minisita. Ka dokai saka vei keimami na lewe ni vuvale e Montgomery na nomuni vagalalataka saka na nomuni gauna. Na ituvatuva saka ga ni Kalou ni mai donia saka tiko kina na ikawalu ni siga ni vula o February, ena Siga Tabu vinaka nikua, mo ni mai domo saka tiko ni matanitu, ka rawa kina vei keimami me keimami mai bulagoci ena veika e yaco saka tiko mai na noda vanua. Ka dokai saka tiko, ka keimami marau ka nuitaka ena vica na siga o ni na mai tiko vata kina kei keimami. Ena levu sara na ka eda na mai veiwaseitaka. Ka keimami kerea me keimami na vosoti kevaka e sega ni ketaki vei yaga beka na veika o ni mai solevaki kina na loma saka ni valenilotu e Montgomery. Toro saka tale tiko ga na gauna vinaka oqo meu kidavaka saka tale tiko ga e dua saka na noda vulagi o Samuela Veitogavi, dua saka na turaga ni Yadua mai Gau. A vaka saka tale ga kina noqu turaga mataqali Waisea Ratokalau mai Nakelo. Tiko vaka saka tale ga kei keda na siga levu vinaka nikua. Sega tale ga ni guilecava meu kidavaki iratou na lewe ni vuvale e Montgomery. Eratou tiko vata saka tale ga kei keda, au na sega tiko ni cavuyaca. Ka marautaki saka vei au na siga levu vinaka nikua meu kidavaki iratou tale tu ga na vuvale eso. Eratou sa mai tiko vata kei keda, eratou lewe ga ni vuvale o Montgomery. Au na sureti keda kece sara na lewe ni lotu meda tucake mada ga. Dua vata na noda vakasausau ena veiqaravi levu ena vuku ni nona tiko saka na turaga minisita vata kei na veivuvale kece sara. Eda mai tiko vata na siga levu vinaka nikua. Kerea meda na tucake. Dua mada na noda vakasausau taucoko. Na sa vakalevu. Kerea meda na dabe sobu tale. Dua saka tu ga noqu italanoa. Bera saka ni tini tiko na noqu. 2011, au a livi saka tiko. Sa ratou qiri na neitou HRM e dua na turaga ni Taveuni sa mai liutaka na neitou tabana. Au kila ni sa na taura rawa na turaga qo, e? Au tarogi neitou HRM sara se cava e vinakati au kina niu livi tiko. Tukuna o koya, sega, e vinakata o koya dua na gone ni Gau me nona PSO. Ka sa donu. Keirau gole ga yani, matai ni siga keirau sota kina, sa tukuna sara vei au na turaga qo, Tomu, o yau au vulica na ka vakaivalu. Au Baton of Honour mai Sandhurst, mai vuli Igiladi na turaga. Na ka au vulica na mataivalu, na kequ meca e tiko e liu. Ia na tabacakacaka au mai veiliutaki kina oqo, na kequ meca e tiko i dakuqu. E tiko ga i loma oqo, ia e tiko i dakuqu. Au sa vakarorogo sara tu, au sega ni via tukuna dua na ka. Tukuna o koya, kacivi iratou kece na noqu mai veivukevuke ni komisina, ratou na vakaitutu lelevu kece. Kai Idia, kai Viti. Kevaka ni na lako na Muanikau Police Post, i muri tu kina dua na rara ni volleyball. Mataka lailai qo, kacivi iratou, da lai qito i kea. Keimami yaco ga yani sa tukuna sara o Sergeant Major, wase. Da kila vinaka na qito volleyball e lewe ono dua na timi. Keirau sa mai duri toka yani kei turaga qo. Lade yani e dua, raica o koya e dua e tu i loma ni timi ya. Sega ni taleitaka, lade tale i sana qo. A tarai au toka turaga ni Taveuni qo. Raica tiko, raica tiko. Me yacova sara vei keda na isoqosoqo lotu, na volleyball e lewe tolu ga ratou qito kina ni dua na timi. Sa qai tukuni yani vaqo, lako lai qito me lewe ono. Ka koya sega, au qai waraka tale e dua tale na timi. Au sega ni taura rawa na ibalebale ni veika e cakava na turaga qo. Dua na strategy e vagataka o koya me raica kina o koya na interest about a good team spirit. Qo ra vakaitutu lelevu qo, kemuni na turaga kei na marama, ra vakavuvale. Keirau sa vodo mai na lori, au sa qai tarogi koya, se cava ni cakava kina na ka qo? Qai tukuna o koya, Tom, if you want to cultivate a good team spirit, set clear objectives, kena imatai. Set your intent and get them to perform a certain task. Tu saka na turaga minisita. Sega saka na ka keimami na vakasolegi kemuni kina na nomuni ilakolako lesu. E dua saka ga na tiki ni Vola Tabu. Vakayacori saka tiko na lotu na macawa sa oti, Aisea 43 tikina e 1 ki na 5. Ka sa tatau saka tiko, turaga na ivakatawa, vaka sara tale ga kina na qase ni lotu, soqosoqo lotu saka e Montgomery, na itatau ni Kalou vei Jekope, ka vaka saka toka qo na tikina e 2, kevaka ko sa lako ena loma ni wai, kau na tiko kei iko. Kevaka ko sa lako ena loma ni uciwai, ena sega ni luvuci iko. Kevaka ko sa lako ena loma ni buka, ena sega ni kati iko. Ena sega tale ga ni kani iko na yameyame ni buka. Sa tiko saka na turaga minisita, tiko saka na vulagi dokai, ra tiko saka na loma ni valenilotu na yakavi vinaka nikua. Mai tauca saka tiko na vosa ni veikidavaki, ka dua saka tale tiko ga na italanoa lekaleka. Sa vaka saka tiko ga na kena levu. Na sa vakalevu na sere. Ni vosota na ivavakoso. Tou sa na vosa tiko mada ga keitou mai Lomaiviti nikua. Sa rau vakaitavi oti o rau na turaga veitavaleni, na nodra masulaki na gone kei na kidavaki ni vulagi dokai. Au na sureta tiko na gone turaga na Tui Nuku me na dolea na vosa ni veikidavaki. Sa na qai dua na nodra itavi na turaga minisita ni vuli vei keda. Turaga Tui Levu. Vinaka saka vakalevu. O yau saka. Ni sa tiko saka na turaga na ivakatawa. Ni sa tiko saka na vulagi dokai, minisita ni vuli ni noda vanua mai Viti. Ni sa tiko saka na turaga, na marama, cauravou, na lalai, na ivavakoso lotu totoka oqo e Montgomery. Kurabui sara niu sureti meu mai dolea na vosa ni veikidavaki. Ia au vakavinavinaka kina vakalevu. Au nanuma na cakava vakaveitauvutaki o na turaga na ivakatawa. Au sega ni kila ni sa ilesilesi sara ga vakalotu ya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na vosa ni veikidavaki. Au rogoca toka ni sa kidavaki na turaga na minisita. Era kidavaki eso, kidavaki tale eso, e sega ni cavuti na yacadra. Au sa kila sara, keitou veikilai ga na kai Gau. Vinaka vakalevu. Totoka na vosa ni veikidavaki e rogo na yakavi, ena mataka ni na sigalevu edaidai. Sa tiko dina na Kalou ena nona vale nikua. Ka marautaka na noda tiko vakalevulevu. Na nikua oti ni rau lotu, sa gu ga na yalo i keirau me keirau lako mai. Keirau lotu vakavuvale. Ia ni mai yaco na vosa ni veikidavaki, sa ka levu na vakavinaka, rokova, doka na neitou kidavaki na, o ni kila keitou lewe ni vavakoso ga eke. Keitou a lako dua na inaki na neitou vakatulewa. Kila ni vosa tiko vei keda na Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na vosa ni veikidavaki, tou a taukinitaki tale na neitou curu mai, na nodra curu mai na noda vulagi. E vaka ga keimami curu, keimami lesu tale ni Viti, keimami curu na neimami dui matavuvale. Sa ka levu na vakavinaka. Rokovi, a dokai na yalo ni veikidavaki. E tiko na nodatou vale vakaturaga oqo. Vinaka vakalevu, me qai vakalougatataki keda vata na Turaga. Ena noda sa lomavata tiko, ena noda dau saga meda qaravi koya ena yaloda dina. Au mai dolea saka. Tu cake meu dolea saka na vosa ni veikidavaki. Lekaleka sa vakasaka na kena levu. Da tiko lomavata vakavuvale, vakaveiwekani. Sa rogo tiko na kena vosa ni veikidavaki kei na kena dolei. Turaga Minisita, keimami marau ni o ni tiko, ra tiko na luvei keimami. Keimami sa tiko tale ga na vuvale, keimami sa biuti Viti tu, keimami sa tu e wai. Keimami kerekere me keimami rogoca mada na domomuni. Vinaka sara vakalevu. Tiko saka na turaga na iVakatawa ena loma saka ni valenilotu Montgomery. Tiko saka na veitacini ena loma ni valenilotu saka oqo. Taumada au via cavuta saka noqu vakavinavinaka. Vakavinavinaka saka vakalevu ni soli saka tiko dua na gauna meu mai tauca saka tiko dua na vosa ena siga levu ni siga saka nikua. Kila ni rairai lekaleka tiko beka na gauna ena neitou yaco saka tiko mai, ratou se gole saka tiko beka mai o ratou neitou ilawalawa. Au via kerea tale tiko ga na nomuni veivosoti ni sega saka tiko beka niu vakaisulu vakavinaka tiko mai na siga levu ni siga nikua. Keitou kele saka mai LA, neitou biubiu saka mai a guilecavi tu yani na noqu kote. Koya au vakadara saka tiko kina na kote ni katakata na siga nikua. Kila saka tiko ni levu beka e via rogo italanoa tu na veika sa yaco tiko mai Viti me baleta tiko ga na tabana ni vuli. Au kila ni tekivu na vuli, dua na wase levu ena yabaki sa oti, ena yabaki oqo. Levu era kerekere me ra curu na luvedra ena veikoronivuli mai Viti. Keitou vakavinavinaka ni soli tu na gauna me keitou vakacurumi ira kina na gone ena veikoronivuli lelevu, i Ratu Kadavulevu, i Queen Victoria School, i Adi Cakobau, Nasinu, Grammar, ka tikotiko ni neitou veiqaravi tiko ena nodra sagai tiko me ra laveti cake na itagede ni vuli vei ira na luveda. Ena gauna sara ga oqo, viavia 230 vakacaca tiko na udolu na gone vuli era tiko ena veikoronivuli e Viti. Dua na iwase levu vei keda na era gone vuli, ira na luveda era tiko ena veikoronivuli. 70 ka 80 na pasede na levu ni gone, gone iTaukei era tiko ena veikoronivuli e Viti. Kila ni sa na rairai rogoca tiko beka, ni sa raica tiko sa na veiveisau ena kena sagai tiko me vakavinakataki na itagede ni vuli vei ira na luveda. Ena gauna keitou a tekivu kina, dua na bolebole levu a sotavi keitou na matanitu cokovata, na kena sagai tiko me vakavinakataki na itagede ni vuli. Matai ni ka keitou a qarava rawa me vakalesui tale mai na veiqaravi vakaitalatala ena veikoronivuli e noda Viti. Kau kila ni oya e dua na usutu levu tiko ni kena sagai tiko me valuti na veika me baleti ira na luveda. Vakalesuilesui mai na veitalatala ena veikoronivuli, ka raici tale ga na kena kau laivi na zoning policy mai Viti. Kevaka beka ni sa rairai a balavu tiko beka noqu vosa, ni tukuna ga mai mo sa rauta. Ia au kila ni tiki kece tiko ni noda sasaga taucoko na kena sagai tiko me vakavinakataki na vuli. Ni da dau raica tiko na vuli sa dua na qaravi tavi bibi vei ira na luveda era vodo tiko ena waqa ni vuli ena siga saka nikua. A dua saka na kena sagai saka tiko me vakalesui tale mai na repeat policy, ena kena sagai tiko me vakavinakataki na vuli vei ira na luveda. I liu, a lako tiko ga mai na automatic progression ka laurai kina vei ira na luveda. Levu era sega beka ni ra vinaka tiko na nodra rawa ka vakavuli. Me yacova mai na yabaki sa oti, dua na iwase levu ni gonevuli era sega ni rawa ni ra wilika tiko na nodra taro ni veitarogi. E sega ni rawa tiko ni ra na vola na nodra sau ni taro ena pepa ni veitarogi. Era dau tu o ira na supervisors me ra dau lai wilika tale na sau ni taro vei ira na gone. Ira na gone me ra qai tukuna na sau ni taro, sa ra qai vola tale o supervisor. Oya na veibolebole e tiko. Sa qai tiko na bolebole ni kena na wainimate ni veivakamatenitaki, na drugs, na glue, na bullying ena veikoronivuli. Oya na veika e sa veibolei saka tiko na Ministry ni Vuli ena siga saka nikua. Sa dau vakavinavinaka vakalevu ni keitou cakacaka vata tiko kei na lotu. Ni na raica tiko beka ena tekivu ni yabaki oqo, a dua na lotu ni Ministry ni Vuli, e dua na macawa na kena vakarautaki tiko ira na luveda ena lesu tale yani koronivuli. Ka tekivu tiko mai na veitalanoa oqo vata kei na turaga vukevuke ni talatala ena Centenary Church, na kena sagai tiko me vaqarai na gaunisala me vakavinakataki kina na vuli vei ira na luveda. Vakavinavinaka vakalevu ena loma saka ni valenilotu ni rawa saka tiko me keitou mai kidavaki saka tiko kina na siga nikua. Kau kila ni na ivalu sa tu saka e matada ena rawata duadua ga ni da vakararavitaka tiko na noda ivalu vua na Kalou levu o Jiova. Sa dabe toka oqo, sa vakaraitaki toka mai, sa vakaraitaka toka vei Rokobani na itukutuku sa lako tale tiko mai Viti. Sa ratou waraka tiko mai me lai dola tale eso na koronivuli. Vakalekaleka sara, sa viavia walu beka na koronivuli sa ra dola ena veiyasai Viti. Ena kena sagai tiko me valuti na nodra vakalutu vuli tiko beka na luveda, na dredre ni nodra sasaga tiko yani koronivuli. Dola mai Nadroga, Navosa, dola mai Ratu Meli Saukuru Memorial, dola mai Yasawa South, dola mai Naweni, dola mai Namuka. Sa vakarau tiko me lai dola tale yani Tokaimalo vata kei Nawaka. Ena veikerekere kece ni nodra tiko mai na itaukei ni vanua. Taukei ni vanua nodra sa raica tiko na bibi ni nodra vakavulici tiko ira na luveda. Ena vanua keitou doladola yani kina, e tukuni tiko mai vei keitou, o ira na gone era qai kalasi walu tiko qo, sa so na gauna era sa sega ni ra kana vakavinaka, ni ra sa nanuma tiko ira, yabaki mai qo au sa na lai Form 3 ena dua tale na koronivuli yawa sara beka. So era dau yadra na mama ni va me ra gole yani me ra lai tosoya nodra vuli ena secondary school. Ia keitou nuitaka tiko ni sa kena dola wavoki tiko na veikoronivuli ena veivanua era sa kerei tiko mai, ena vukea vakalevu. Sega wale ga na nodra vakavulici o ira na gone ni veiyasana, gone ni veitikina, ena laveta cake tale ga na itagede ni vuli eda sa bolei saka tiko kina na kawa iTaukei ena siga saka nikua. Au kila saka tiko ni veika kece sara eda sa raica tiko beka, ni sa raica tiko yani ena noda veiqaravi ena tabana ni Ministry ni Vuli. Au kila ni na sasaga saka ni vakavuli vinaka vei ira na luveda, o ira na lewe ni vanua kei Viti ni siga ni mataka. Ena sega saka ni na qarava duadua ga na Ministry ni Vuli. E sa na kerei tiko kina na noda veitokoni, tubutubu, dauniveisusu, na vanua, na lotu. meda qarava vata na kena sagai tiko vakaukaua me laveti cake na itagede ni vuli. Ni oti saka na veitarogi ena 2025, dua na tagede ni rawa ka ena veitarogi a mai rawa ena loma saka ni Ministry ni Vuli. A rawati e 95 na pasede ena Year 13. Ena ituvatuva ga keitou a tuvana mai ena tekivu ni yabaki sa oti. Ka vakadeitaka tiko vei ira na vakalesilesi, vei ira na qasenivuli, ni da tuvatuva ka, da vakaliuca tiko na Kalou o Jiova, ena sega ni dua na ka e dredre. Yabaki sa qo, a dua tale ituvatuva sa tiko me na tosoi cake na rawa ka vakavuli. Me na 95 na pasede ena veitarogi taucoko mai na kalasi walu, mai na Year 12, Year 13, me sa sagai me toso cake na 97 na pasede. E sega ni dua na ka e dredre. Ena taura ga na cakacaka vata, liu ga ko dodonu me liu tiko. Ena qai kena ikuri na veika e rawa tiko yani ena loma saka ni yabaki vakavuli sa tu saka matada. Au kila ni sa balavu saka tiko beka na noqu vosa, au kila ni a vakarau tale ga me keitou gole tiko yani na lai vodo lesu tale e Viti. Keitou taleitaka vakalevu na lako wavoki tiko ena dua na veikau balavu mai LA, San Francisco, mai Sacramento, keitou lesu tale mai ke. Sa vakavinavinaka kina vakalevu ena nomuni veimaroroi, kei ra tale ga kina nomuni veivosoti. Kevaka keitou vakavuna mo ni sega ni qarava nomuni itavi ena siga nikua, mo ni da mai sota ena valenilotu oqo, sa kerea saka tiko kina nomuni veivosoti. Au kila ni sa rui vinaka ga na Kalou ena veika eda tuvana. Au a sasaga saka tu mai meu gole mai ena loma ni tolu na yabaki sa oti. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni qai dolava rawa vei au na noqu yaco mai Amerika na yabaki oqo. Sa nuitaka saka tiko ni da na masulaka tiko na veika eda sa tuvana saka tiko me baleta saka na vuli mai Viti kei na kena tadola saka tiko na katuba ena veivanua levu oqo Amerika. Ena vei ira na luveda era tiko saka na veikoronivuli ena noda Viti ena siga saka nikua. Me tiko saka na turaga na talatala ni valenilotu, turaga marama veitacini, veiqaravi saka valenilotu, ni tiko saka na vavakoso. Vinaka vakalevu na nomuni yaco saka tiko mai ena siga nikua. Mai dua saka tiko ga noqu vosa lekaleka. A vaka saka tiko ga na kena levu. Vinaka saka vakalevu na sere. Vinaka saka vakalevu turaga minisita. Na veika saka ga me kacivaki baleta na noda lotu ena macawa mai qo, na noda matasiga ga ena bogi ni Vukelulu, ratou na veiqaravi saka tiko ga kina na qase ni veikoro. Lotu masumasu na macawa mai qo ena cegu tiko, ni da na qarava na noda lotu cokovata yani Peteluma. Na veisiko, tou na vakaitavi tiko ena wasewase naba 8, Meli Serevi, Sovaliti kei Ema Vakaloloma. Sunday school ena cegu tiko. Nomudou bose ga na komiti na Fiji Mission, ena 11 na kaloko. Na vakayacori tiko yani Petaluma. Noda vuli sere ena yakavi nikua. Mataveitokani, na veiliutaki tiko ga kina o liuliu ni mataveitokani. E noda bose vula vou, na ka 22 ni siga. Soqosoqo ni marama kei na soqosoqo ni turaga sa na cegu tiko. Noda soli vakavuvale, vakananumi keda tiko yani kina, ena qaravi tiko na ika22 ni siga. Ash Wednesday, ena ika18 ni siga. Da vakananumi tiko yani kina, na qaravi tiko ga eke vata kei ira na vavalagi, ena 7 na kaloko. Levu ga ni soli da solia rawa ena macawa sa oti e 6,269 na dola. 6,269 na dola. Na sa vakalevu na yalo ni soli ka. Na oti ga noda lotu na sigalevu nikua, da sa sureti, da na lai vakayagataka e dua na vakasigalevu vata na turaga minisita ena fellowship hall. Ka da na lai qarava tale tiko ga kina noda veiqaravi vakavanua. Ka da sureti kece tiko me da na tiko yani kina. Se bera ni ra gole lesu turaga minisita ki noda vanua. Ni mani tiko sobu, ko drau na veiliutaki, qase ni vakatawa, au tucake meu kacivaka na veika baleta na noda lotu ena macawa mai qo, sa vaka saka kina e liu. Da gole vua na Kalou na masu. Kemuni saka Jiova neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni tiko na siga levu vinaka nikua. Keimami laveta tiko neimami bula, yacadra era kacivaki tiko me ra na qarava tiko nomuni lotu ena macawa mai qo. Keimami sa nuitaki kemuni tiko ga na Kalou, nomuni veimaroroi kei nomuni veituberi. Jisu neimami isoro, iVakabula dina duadua ga. Kena gauna sa qo me vakayacori kina na soli. Turaga, keimami sa vakavotu e matamuni ni taura na neimami bula. Sa tu e matamuni na peleti ni soli era sa dodoliga kina na ivavakoso. Ni vakalougatataka na Kalou. Vakalougatataki keimami, keimami solia keimami taucoko ena nomuni cakacaka. Vakalougatataki keimami, vakasinaiti keimami, se oni vakalalai keimami. Keimami sa ciqoma na Kalou ni sa nomuni isolisoli ki vei keimami. Vakalougatataki rau na turaga era sa tu e matamuni ena kena maroroi mai na iyau ni lotu kei na kena vakadewataki ki na veivanua duidui e dodonu me gole kina, mo ni rokovi ni dokai kina na Kalou. Keimami sa tu vakamasu ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sere 281. Ni toro mada mai, Turaga na Kalou, ni vakania edaidai na yalo i keitou. Sa sureti meda tucake, na laga na sere ni vakavinavinaka. Na noda ulutaga nikua: Mo lotu vakayalo ka vakaidina. Mo lotu vakayalo ka vakaidina. Kerea meda masu mada. Jiova na neimami Kalou, keimami dabe vaka nomu ena tikina yawa vinaka oqo. Keimami kerea Turaga me rogo na nomuni vosa. Na vosa me cini kina vei keimami na siga nikua. Me keimami na suka, keimami lako yani vakacegu ni sa vosa mai vei keimami. Keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Da rogoca tiko nikua na duidui levu e tiko na nodra qaravi Kalou na Isireli kei na nodra bula e veisiga. E sa vakarairai wale ga na nodra lotu, ni sega ni lako vata tiko kei na veika era vakarautaka. Era kaya ni ra vakararai vua na Kalou ka ra rogoca na nona lewa. Ia levu na gauna era muri lomadra ka sega ni ra bulataka na nodra vakabauta. Sa qai vakaroti Aisea na Kalou me kacivi ira vakadomoilevu na Isireli, ko ira na mataqali i Jekope, ka vakaraitaka vei ira na nodra talaidredre kei na nodra ivalavala ca. Era a qai kaya, ko ni sega ni kauwaitaka na neimami vakararawataki, keimami lolo ko ni sa sega tale ga ni vakalougatataka. Sa qai kaya vei ira ko Aisea, na Kalou sa sega ni raica na nomudou lotu. Dou lotu tiko, Ia kemudou dou kuitaki vakarawarawa ka lako tani mai na ivakavuvuli dina. Dou sa muri lomamudou ga ka kitaka na veika e sega ni rokovi kina na Kalou. Sa levu na veileti, na tiko yavavala, ka ra vakararawataki, ka ra vakararawataki na tamata. Kaya tiko na Kalou, kaya tiko o Aisea, na Kalou e vinakata mo dou lotu vakayalo ka vakaidina. Dou sauvuki mai, dou lesu vua na Kalou. Dou vakaliuca na Kalou me rawa ni dou kunea na bula vinaka kei na sautu. Me biu tani na veivakacacani, na veivakasaurarataki, ka ra sereki ko ira era leqa, ko ira era vesuki tu. Dou wasea na kemudou kakana kei na nomudou iyau vei ira era via kana kei ira na dravudravua. Na bula e yavutaki ena yalododonu kei na lolodina ena laurai ena nona cakava na veika vinaka. Ena cadra tale na rarama ena nomudou bula me vaka na mataka vou. Dou na masu ka na rogoci kemudou ko koya ni dou kaci, ena kaya mai, ko i au oqo. Nikua e rogo tale tu ga vei keda e Montgomery na kaci ni Kalou meda lotu vakayalo ka vakaidina. Eda na rawata vakacava meda lotu vakayalo ka vakaidina? Taumada, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena yalomu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece, kei na nomu kaukauwa kece. Na Kalou sa tukituki tiko ena noda bula. Kevaka tou sa rogoca na domona ka dolava na katuba, ena curu mai ki loma ka kana vata kei kedatou, kedatou na kana vata kei koya. Ni da rai lesu, sa oti oqo e ono na macawa. Na noda sa biuta mai na ilakolako makawa, sa da takoso mai ki na yabaki vou. Sa ra qaravi oti na noda veiyalayalati kei na noda Kalou. Se datou nanuma tiko na nodatou vosa ni yalayala? Daru sa biuta tani rawa na veika e vakabibitaka tiko na ilakolako. E sega ni rawarawa ni da calata na noda kauveilatai. E sega tale ga ni rawarawa ni da tawasei keda tani mai na veitemaki ni vu ni ca ka sega ni savasava ena mata ni Kalou. Eda rawata tiko li meda lolo? Na cava na ibalebale ni lolo vei iko kei au? Au dau taleitaka na lolo baleta e bolei tiko kina na noqu bula vakayalo se noqu vakabauta. Ia so na gauna e veirawai na viakana. Ka so na gauna e dau tubu tu vakasauri e so na vosa e sega ni kilikili ka dau vakavuna na veiba, na veivosaki kaukauwa kei na veiba ka mai vakawaletaka tu na inaki ni noqu lolo. Meda kakua ni yalolailai me vakayaloqaqataki keda tiko na vosa nei Paula vei ira na Filipai. Meda guilecava na ka sa sivi, da vuli mai kina, ka da kakavaki meda tadolava na veika vinaka sa waraki keda mai liu. Au vakabauta ni noda lako tiko mai ki lotu kei na noda qarava na kena veitavi eso, eda marautaka ni da vakayacora tiko vua na noda Kalou. E vukea na noda bula vakayalo ni da tiko vakalomavata vakaveiwekani. Da veiwaseitaka na ivunau, na vosa ni Kalou, ka lagasere ena marau kei na vakavinavinaka. E tadola na yaloda meda solia na noda iyau, na noda gauna me tarai cake tiko kina na matanitu ni Kalou. Ia so tale ga na gauna sa dau mai yali tiko ga, keda sa dau mai yali tiko ga ena loma ni lotu. Ni da sa mai vakawelei ena veika e basika ka sega ni rokovi kina na Kalou. Meda qaqarauni ena veitemaki ni vu ni ca, ka gumatua tiko ga ena noda masulaka na noda bula, meda tudei ena noda vakabauta. E kaya na Kalou vei Jeremaia, dou na vakasaqarai au ka kunei au, ni dou sa vakasaqarai au ena yalomudou taucoko. Ni da sa lotu vakayalo ka vakaidina, ena sinai ka vuabale na noda bula ena loloma, yalomalumalumu ka vakauasivi na noda rerevaka na noda Kalou. E sa na yaco na veisau, sa na liu na Kalou ena veika taucoko eda vakayacora. E sa na kamikamica na noda wilika na nona vosa, ni sa cina ki na yavada ka vakararamataka na noda sala. Sa na rai na matada me da raici ira era leqa, ka rogo na daligada vei ira era tagi, ka ra sotava tu na rarawa. E sa na yali na lomaocaoca, na veiqati, na veidusi kei na duidui e dau basika ena noda bula vakaveiwekani. E sa na vakasinaiti na noda bula ena caka vinaka ni sa tiko vata kei keda na noda Kalou. Eda sa mai bula tu e dua na vanua vakaitamera, vanua levu. Eda sa mai rawa ka kina, na ilavo, na vale vinaka, na motoka kei na vuqa tale na ka. Na tatau vei keda ena siga nikua, me da nanumi ira na dravudravua, na malumalumu kei na vakaleqai. Me kakua ni mai lewai keda na noda iyau se na noda kaukauwa, ia me vakararavitaki tiko ga na bula vua na noda Kalou. Oqo na ivakadinadina levu ni noda sa lotu vakayalo ka vakaidina. Me da raica lesu ga na bula nei Tevita na tui kei na veika e lako curuma. Oqo e dua na bula e kaukauwa ka qaqa ni tu vata kei na Kalou. E dua tale ga na bula ni veivutuni, ni vakatutusa, ni sa mai rawati koya na butobuto kei na ivalavala ca. Kei na Kalou levu sa dau veivosoti ka waraki keda me da lesu vua, me da vakabulai kina. Na Kalou sa levu, ena levu tiko ga ena veigauna. Na Kalou sa kacivi keda tiko tale tiko ga nikua, me da lotu, me da lotu vakayalo ka vakaidina, me da yacova kina na vanua e sa vakarautaki vei ira era sa nona. Emeni. Na itinitini saka ni vunau. Da rogoca ena tikina e 1, na wase 58, vola i Aisea. Tikina e 1 e kaya vaqo: Tukuna vakadomoilevu, uvuca na kena davui. Ni dau yaco oqo mai na noda dui koro, sa kaci na noda turaga ni vanua, turaga bale. Sa vinakata me vakadodonutaki e dua na ka. Ena bose vakoro, ena bose ni vanua, uvuca na davui, tukuna vakadomoilevu. Na ibalebale, e dua na itukutuku bibi. Itukutuku ni vosa tiko kina na Kalou vei ira na Isireli, e veivakadodonutaki ena dua na gauna sa bolei kina na nodra bula, me rawa ni ra lako vakadodonu ka ra tukuna na ka dina, na ka dodonu, ia me ra vakayacora tale ga na veivosa eso era sa cavuta. Ni da tukuna oqo e vaka e bolei keda tale ga, e? Vakabibi na veiliutaki ena noda dui vanua, na veiliutaki ena noda dui vuvale, na veiliutaki ena noda vanua ni cakacaka, e bolei keda me da tukuna na ka dina, ka dodonu ka savasava, ia na noda vakanuinuitaka vei ira era tiko e rukuda, me ra na vakayacora tale ga na ka e namaki. Dau tukuni vaqo na kena vosa vakaperitania, walk the talk. Ni tukuni walk the talk, o yau e bolei kina na noqu bula. Au vakayacora na ka au tukuna, baleta na sega ni rawa ni lai cakava tale e dua, ke sega tu mada ga niu cakava o yau. Ena bula ni veiliutaki, we must walk this talk. Mo vosa, kau cakava. Na vosa na Maciu wase 7, tikina e 24. Ka tiko vaqo: Era na sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira era sa tukuna tiko, Turaga, Turaga. O ira ga era sa cakava na loma i Tamaqu era na curu ki lomalagi. Sa sega ni dua e kila na ka au cakava, se na ka au cakava na Tamaqu. E dua ga e kila, na Tamada Vakalomalagi, koya sa tukuna tiko o koya, uvuca na kena davui, kaciva ena kaci vakadomoilevu, tukuna vei ira na Isireli, sa sega ni dodonu na ka era sa kitaka tiko. Vei keda na ivavakoso edaidai i Montgomery kei keda na veiwekani eda sa soqoni vata mai, sa dua na gauna talei me uvuci vei keda na davui, na davui ni veivakadodonutaki, na davui ni vosa ni veilomani. E vosa tiko na Kalou e baleti ira tiko na Isireli ena lolo, na ulutaga ni lolo. Ka koya na lolo, au sega ni taleitaka soti na lolo mo vakuwai au ena kana. Na lolo cakacaka kau vosa tiko kina. Na lolo cakacaka. Na lolo niu cakacakataka, mo vakaisulutaka, mo vakania, mo vagunuva, mo vakaisulutaki koya, o veitalevi, o veisiko. Ya na lolo. E vosa tiko kina vei keda na Kalou na yakavi vinaka nikua. Sa yaga meda vakasinaiti keda, meda lotu vakayalo ka vakaidina. Meda qai vakayacora na loma ni Kalou ena noda sikovi koya. Koya sa via kana meda vakania, meda vagunuva. Sa i koya na lolo vakaraitaka tiko na Kalou. Dua na italanoa ena iVola Tabu, na turaga vutuniyau. Sa lako vua na Kalou, sa qai lai tukuna vei Jisu, Jisu, kemuni Turaga, na cava meu kitaka meu rawata kina na bula tawamudu? Oi, lako, lomana na tinamu kei na tinamu, tamamu, solia na nomu kaukauwa kece, na veika o cakava ena veisiga, tudei, kakua ni laba, kakua ni dobota. Lesu tale mai o koya, tukuna, kemuni na Turaga, koya kece qori au se cakava tu ga niu se gone. Au vakamuria kece tu ga na lawa qori. Qai tukuna vua na Kalou, cava tale mo cakava? Tukuna na turaga qo, tukuna na Kalou, lako, volitaka na nomu iyau, qai solia vei ira na malumalumu kei na dravudravua. Sa vakapepeku na matana na turaga qo. Sa sega ni taleitaka, baleta sa kau tani vua na ka taudua sa domona ena vuravura qo. Sa lailai na nona domona, se lomana na Kalou, sa lomana vakalevu na nona iyau. Kemuni na turaga kei na marama, ni da lolo, meda lolo ena yalo dina, ena yalo dodonu, mo lomana na kai nomu, vasulumi koya, vakani koya, sikovi koya, na ka vinaka taucoko. Deny yourself. Sa tu ga qo vei au na noqu ivodovodo. Sa solia beka se kua? Na marama dravudravua sa solia na ka kece ga sa tu vua. E rua na peni, na peleti ni soli. Kaya na Kalou, sa levu duadua na ka sa solia na marama qo. Sa solia na veika kece ga sa tu vua. Kemuni na turaga kei na marama, dua na italanoa ni mai cava na ivunau. Turaga milionea ena matanitu levu Amerika. Na imatai ni milionea. Sa levu na nona se gone kina. Sa dau vakavolavoli na ka e vakayagataka kina na nona ilavo. E vakayagataka vakavuku, e kumuna na nona ilavo, sa sinai, sa imatai ni milionea, taukena na qiqi ni vanua, taukena na valenibula, taukena na vanua ni inisua. Sa dua na gauna sa qai yabaki 53. Sa malumalumu na turaga qo. Sa vakila ni sa sega vua na kaukauwa. Sa qai solia ga na nona bula vua na Kalou. Me cakacakataki na nona ilavo. Tara kina na valenibula, tara kina na koronivuli, me ra vuli na gone. Sa qai vakila o koya sa sega ni kaukauwa na ilavo. E dua tani tale na kaukauwa ni sa solia na nona bula vei Jisu. Sa qai rawata me bula vinaka. Mai na 53 na yabaki na nona bula, me yacova ni sa lai 97 na yabaki na nona bula, sa qai kacivi na turaga. E vakuwai koya, deny himself with the money that he should spend on his family. Koya dau vakayagataka tu ena gauna i liu. Sa vakuwai koya me solia ki na valenibula, me solia ki vei ira na koronivuli, me rawa kina ni tiko vinaka o ira na tani, ka sa sega ko i koya. Koya ya na lolo e gadreva tiko. Loosen our grip on the very things that we love. Ia me da lomana vakalevu na noda Kalou ka solia na noda bula ena vukudra na tani. Sa i koya kemuni na turaga kei na marama, na icavacava ni noda ilakolako, eda na sega ni kauta e dua na ka me da kauta lesu. Eda na kauta ga na veika ga eda kauta mai, mai na sega ki na sega. Eda na lesu lala mai, eda lako lala mai, eda na lesu lala ena vuravura eda sa tiko kina. Sa dau levu na gauna sa dau bolei keda tu, vuravura levu eda sa tiko kina. Eda sa mai vakaitatao tu ena vanua eda sa tiko kina. Ni da sa kaya, sa noqu na veika kece ga. Kemuni na turaga kei na marama, sa sega sara ni dua na ka e noda. Sa sega na lewa, sa sega na iyau, sa sega na veika kece ga. Sa nona duadua ga na Kalou. Kaya na Maciu 16:24, o koya sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Kemuni na turaga kei na marama, sa levu na gauna eda sa colata na noda kauveilatai. Eda sa biuti koya tale i muri, me da sa liu tiko ga, me da sa vakatulewataka ga na noda bula kei na noda veiqaravi kei na noda cakacaka. Edaidai me voqa tiko vei keda, colata na nomu kauveilatai ka muri. Muri tiko ga ena veigauna, o na qai kunea vakayadina na lotu vakayalo ka vakaidina. Emeni. Tou na masu. Kemuni na Kalou, keimami vakacuva ulu ena yakavi edaidai. Keimami gadreva na Kalou me keimami sa lotu vakayalo ka vakaidina. Ni vukei keimami me keimami solia na neimami iyau vei ira na malumalumu, vei ira na wekana. Keimami sikovi ira era tu ena vanua ni veivesu. Sa vesuki tu na nodra bula. Ni vukei keimami me keimami rawata na bula na Kalou, me keimami solia na veika e dodonu me nodra, me nomuni na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana kece ga. Bokoca neimami cakacala, vakasinaiti keimami tiko ena nomuni loloma. Sa masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Oti saka tiko na iotioti ni sere, 117, me sureta tiko na ivukevuke ni qase me na mai tinia vei keda na masu, na masu ni veivakalougatataki. Ka sureti me da tucake. Sere vakadomo levu vua na noda sa ikelekele vinaka duadua baleta ni sega ni rawa ni cavuka ena gauna ni cava. Ni curuma na loma i keimami na neimami Kalou me sa ikelekele vinaka na nomuni vosa. Me rawa ni keimami sa vaka na tamata ko ni sa vunautaka edaidai me keimami sa lotu vakayalo vakaidina. Me keimami vaka na tamata ka kaya o Josua vei ira na Isireli, dou digitaka mada na Kalou mo dou qarava baleta ko i au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova duadua ga. Vosa ko ni sa tala edaidai, ni yalovinaka na Kalou, ni vakelea ki na lomadra na nomuni tamata era sa wavu tu ena nomuni serau. Ni vakalougatataka na nodrau bula na veiwatini, na imadamada ni lotu ena tabana vakaviti. Turaga na ivakatawa kei na radini ivakatawa. Ni vakalougatataka na nodra bula na turaga na minisita ena veitikina e butuka na qeteqete ni yavadra, na nodra lako voli. Ka vaka kina na neimami vanua mai Viti, cabeti cake na delana. Tapusavi na veiuciwai, rokovi na veiwasewase, ni vakalougatataka na Kalou na nodra bula, ni lumuta me ra sa tamata yaga na nomuni cakacaka na neimami Kalou. Vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso era sa tiko edaidai. Ia keimami sa kerea na nomuni loloma levu na neimami Kalou. Na loloma i Jisu na Luvemuni. Kalou levu ni Yalo Tabu ni vakasukai keimami edaidai ka tiko tawa na neimami bula nikua ni mataka. Veigauna kece ga ni neimami bula ko ni kila na Kalou ni se vo. Keimami kerea me kakua sara ga ni mudu. Emeni Jisu.